Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит! Эһигини Роман Афанасьевич Филиппов аатынан фольклор дьиэтин Олох ойуута биэриитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ыытааччы Мария Матвеева. Муус устар 29 күнэ аан дойду үрдүнэн үҥкүү күнүнэн биллэр. ЮНЕСКО быһаарыытынан 1982 сыллаахтан француз балетмейстера Жан-Жорж Новер төрөөбүт күнүгэр болдьохтонон бэлиэтэнэр буолбут. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Мичийээнэ түһүлгэ үҥкүү бөлөхтөрүн салайааччыта Лидия Миронова. Лидия Исфовна, бастатан туран, идэлээх бырааһынньыккынан ититик истиҥник көрөөччүлэр аттарыттан, фольклор дьиэтин аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги ыҥырыыбытын ылынан, биһиги биэрибитигэр кэлбиккэр эмиэ махтанабыт. Дьэ бүгүн киэһэ эн олоҕун ойуутун биһиги көрөөччүлэрбитигэр сэгэтэн кэпсииргэр көрдөһөбүт. Ол курдук дьэ бу эн үҥкүү диэн кэрэ эйгэҕэ хаһан сыстыбыккыный? Хаһааҥҥыттан саҕалаан үҥкүүлээбиккиний? Бастатан туран үтүө күнүнэн мин былаана үҥкүү кэрэ эйгэтигэр олох кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлүүбүн. Оттон оҕо-оҕо курдук син биир дьиэбэр үҥкүүлүү концерт бөҕөтүн тэрийэр этибит. Онтон аһаамай өйдөөн хаалбыт бастакы кыттыым диэн буолара дуу, уһуйааҥҥа. Уһуйааҥҥа сылдьаммын сольнай үҥкүүлэринэн онон үҥкүүлээн тахсар этим. Ону таһынан гимнастиканан дьарыктанар этим. Онно ыллаҕына Ульяна Дмитриевна дьарыктыыр этэ. Онтон үҥкүү эйгэтигэр аан бастаан сиэтэн кэлбит кими эйиэхэ? Кими ааттыҥ этэй? Хореограф диэн уопсайынан быстах-быстах кэлэн барбыттара. Онон хатта хаамай өйдөөн хаалбытым Изабелла Аркадьевна. Биир эрэ сыл буолбутун да иһин элбэҕи биэрбитэ. Оҕо сааскын анаан ааһыкка. Эн бэйэҥ санааҕар үҥкүүгэ сыстыын хантан саҕаламмыта буолуой диигиний? Аҕаан дуу, ийэҥ өттүттэн дуу, хантан или кими эрэ көрөн дуу, үтүктэн дуу? Ийэм имигэс баҕайы. Билигин ийэм түһүлгэ үҥкүү ансаамбылыгар баар. Онон ийэбиттэн бэриллибит буолуон сөп дии. Толкуйдугум бэйэм. Бииргэ төрөөбүттэрин тустарынан истиэхпин баҕарабын. Бииргэ төрөөбүт бэһиэбит. Икки кыыс, үс уол. Мин былаана иккис оҕобун уонна улахан кыыспын. Оҕолор бары да куоластаахтар. Ол эрэн үҥкүүлүүр арааһа ордукпун. Ийэлээх аҕа наһаа үчүгдүк дуэттыыллар, олох ырыа эйгэтигэр чугастар дии, кэрэ эйгэҕэ, кэрэ эйгэ дьоно буоллахтара дии. Сөп, ол арааһа бар буолан онтон арааһа саҕаламмыта буолуо дии. Оннук ылла айар дьоҕур ылбатта диир Айар дьоҕурдаах киһи ыллыан да сөп, хоһоон да ааҕыан сөп, үҥкүүлүөн да сөп. Онтон үҥкүү музыканы кытта улахан сибээстээх буолла дии. Ырыаны, музыканы кытта. Били хамсанан Онтон ийэлээх аҕам ырыалара кыра эрдэххиттэн истэ үөрэннэҕим. Кыра эрдэхпиттэн. Урут уот ынырык барар этэ дии. Ону оһох иннигэр оһохторун аанын арыйан бараннар ийэлээх аҕам олорон эрэннэр дуэттыыллар. Итинник. Кыра эрдэхпиттэн улааппытым. Ол онно мин биллэн туран хайыыллыы үҥкүлүүбүн. Онно сылдьан эрэлбин. Бэйэҥ олох ис санааттан буолла дии. Эти миэттэн туох буолла дии оҕо саас биир эмиэ умнуллубат түгэнэ буолбута. Онтон дьиҥэ хореографтарга хореограф диэн буолбата. Уопсайынан киһи үҥкүүтэ үҥкүүһүт буолара диэн олох айылҕаттан бэриллэр буолла дии. Ону ол айылҕалаах учууталларын дуу, эбэтэр ким эрэ эбии үөрэхтээх педагогтара дуу диэҥҥэ оннук эмиэ ааттыан этий. Одьулууҥҥа үөрэнэ сырыттахпына баар этэ үҥкүү бэлэҕэ баар этэ. Онно дьарыктана киирбитим. Ити оскуола кэнниттэн. Егор Афанасьевич. Билигин Ити Одьулууҥҥа олорор. Билигин кини мин коллегам ансаамбылга манна дьарыктанар. Үҥкүүт билигин да дьаһайдаллар. Кэрэ онно эмиэ салгыы үөрэммит эбиккин дии. Ансаамбылга сылдьыбыккын. Онтон дьэ кэлэн манна мин хаһан эрэ истибитим ээ. Лида тэлгэһэтигэр оҕолору мунньан баран олох күстээхтик олох салайа-салайа, дьаһайа-дьаһайа олох үөрэтэр үҥкүү үөрэтээччи. Ити кырааччы. Оскуола үөрэнээччи. Хастаах буолуой? Хас класс буолуой? Оо, ахсыс тохсус иһин буолуо дии. Өссө маннык түгэн баар эбитэ. Аныта өйдөөн хаалбыппын. Ити Евдокия Филипповалаах саҥа террасалара саҥа тутуллан эрэр этэ онно террасалара онно көндөйө турбут этэ. Дьэ, ол онно кыргыттар мунньан бараммын станок курдук тутуһуннаран бараммын үҥкүүгэ үөрэтиппин ынырыктык өйдөөх. Бэйэм састык кыргыттар да? Бэйэм састык кыргыттар буолла почти. Ону кинилэр мин күүрүллэн сөбүлүүллэр. Сөбүлүүллэр. Эттэххин истэллэр. Истэллэр. Интэриэһинэй баҕайы дии. Ити хас састааххын диэтиҥ? Ахсыс иһин кылаас 15-тээх, 14-тээх кыыс дии. Ол онно уже биллибит эбит дии. Эн ол уже бу үҥкүүнү кытта олоххо сибээстиибин. Онтон чэ билигин биһиги улууска, республикаҕа үгүс элбэх кыайыыны биһи нэһилиэкпит аатын ааттаппыт Мичийээнэ үҥкүү бөлөҕүн салайааччытынан буолаҕын. Дьэ ити туһунан кэпсэтиэххэ. Мичийээнэ үҥкүү бөлөҕү эн дьэ хайдах саҕалаабыккыный, хаһан этэй уонна уопсайынан хас сыл буолар, хас сыл анараа өттүгэр этэй? Мичийээнэ үҥкүү бөлөҕүн мин уопсайынан маннык историялаах ити үҥкүү бөлөҕө 11 кылааска тоҕон сэттэ сыллаахха үөрэнэ сылдьаммын үрдүкү кылаас кыргыттарын мунньаммын үҥкүүлэтэргэ санаммытым. Бэйэм оскуола үөрэнээччитэ буолан туран 11-искэ. Аха уонна буллаҕына оччолорго Намҥа Мичээр аатырбыт Мичээр үҥкүү ансаамбыла биһиэхэ гастроллуу кэлбитэ. Кинилэр концердарын көрөммүн наһаа ынырыктык астыммытым, наһаа ынырыктык дуоһуйбутум. Уонна онтон сиэттэрэн тиийэммин кыргыттарбар аат толкуйдааһына буолбута. Мунньахтаабыппын иһин ынырыктык өйдүүбүн оҕо кыргыттарбын кытары. Хаһыабытый Бэйэбин аахтахха ахсыабыт. Уонна тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр ол кыргыттарбын кытары тэбис-тэҥҥэ таххан букатын сыалай 5 күн толорон турардаахпыт. Ити наһаа өйбөр хантара хатанан хаалбыт. Он, ол эрэн үлэһит буолан баран 98 сылтан ыла Мичийээнэ үҥкүү ансаамбылын тэрийэн, куруһуок быһыытынан тэрийэн үлэлээн саҕалаабытым. Оскуоланы бүтэрэн баран дьэ олоҕун суолун хайдыки эргиттин, хайдыки туһаайдын, туох идэни ыллын, үөрэххэ киирдин, бүтэн саҕалыахха. Тоҕуон сэттэ сыллаахха оскуоланы бүтэрэбин. Бүтэрээт тутатына Одьулууннааҕы политехническай лицейгэ бухгалтер, оператор эбэйэм диэн биир сыллааҕы үөрэххэ туттарсан киирбитим. 98-ка бүтэрбитим. 98-ка бүтэрээт, бу үөрэммит оскуолабар үҥкүү куруһуогун салайааччытынан күн бүгүнүгэр диэри үлэлии сылдьабын. Бэйэн талааҥҥынан, баҕаҕынан буллаа Бэйэм баҕабынан үҥкүү үөрэҕэ оһуом. Сөп, онтон дьэ Мичээнин үҥкүү бөлөҕүн салайааччыта буоллун. Бастакы кыайыыларгыт хайдах этилэрий? Бастакы кыайыыларым, кыайыыларбыт Мугудайга улуустааҕы Маралаайа хордара диэн үҥкүү күрэҕэ ыытыллар. Биһи өссө ситиһии ылыахпыт инниттэн баар ол күрэх. Хаамай улахан, улууска хаамай улахан, хаамай биллэр конкурс диэтэхпинэ арааһа ыспатым буолуо. Онно миэстэлэһиэхпитин наһаа баҕарар этим. Ону биир сыл дьэ оҥостон аан бастакыбытын оҕолору конкурса тэппитим. Ол илдьэн баран онно тиийэммит дипломан аатын ыламмыт улахан плюшевай эһим искэ оонньуурунан наҕараадаланан үөрэн-көтөн аҕай кэлбиппит. Онно эн бэйэҥ хастааххыный? Уой, онно мин чэ Үбүлээн эрэ буолла, тоҕустаахтар. Ити дьолох эдэр, эдэркээн специалисткин дии. Онтон дьэ бу Билигин ааҕан көрдөххүнэ, төһө элбэх оҕо эн илиин иһинэн аастай уонна төһө выпусктааххын, хас выпуск буолуон буолуо диэн ааҕаҕытый? Выпуск 11, 11, 12 выпуск быйыл тахсыахтаах. Баһаам. Отон оҕо сүүстэн иһин таҕыста. Мичийээнэ бөлөх юбилейа 20 сыла хаһан буолла этэй? Мичийээнэ 20 сыла 2018 сыллааҕа буолбута. Сөп, онно дьэ юбилейгар оҕолорун дьэ хайдах санаалаах төһө ахтар саныыр эбиттэрий, ону истэр хайдах эбитий? Юбилейбар выпускниктарым ыҥырыылаах ыалдьыттар быһыыларынан кэлбиттэрэ. Онтон суол сабыллан эрэр буолан үгүс элбэх оҕо кэлбэтэҕэ, эҕэрдэ бөҕө ыыппыттара. Уонна хаамай-хаамай долгуйбутум диэн сыанаҕа таххан бары эҕэрдэлээбиттэрэ. Үчүгэй. Долгутуулаах бөҕө түгэннэр буоллаҕа дии. Дьэ бу эн оҕолоххун үҥкүүгэ анаабыт диэтэхпинэ сыспаппын. Уонна саамай киһи үөрэрэ диэн эн бэйэн сатыырын, талаанын манна аһыллыбыта эн үлэн буолара. Саамай ити ити инник киһи аайыга бэриллибэт буолаадыбыт да хоббин буолла дьигинэн. Бытта. Дьэ бу үҥкүү миэнэ диэн хаһан өйдөөбүккүнүй? Үҥкүү миэнэ оскуола эрдэхтэн. Хаһан оттон олох үҥкүүһүт буолуохпун баҕарар эбиппин диэҥҥин. Кыра кылааска сылдьан. Манна сыанаҕа таххар этим. Үҥкүүлүүт, узбекскай үҥкүүлэр, индийскэй үҥкүүлэр. Олох ис-испиттэн үөрэн, турукка киирэммин үҥкүүлүүбүн. Онтон кэлин үөрэнэн, ханна үөрэннин этэй? Бастаан Чурапчытааҕы государственнай институтка үөрэммитим. Физкультура үөрэҕэр эрээри тренер по спортивным танцам диэн. Онтон дьэ баҕарбыт баҕа санаабын толорон, 2018 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыгар хореография салаатын түргэнник үөрэнэн кыһыл дипломунан бүтэрин. Эн ордук ханнык үҥкүүлэри туруораҕыный уонна холобура ханнык холобура тугу музыканы сэҥээрэҕиний? Үҥкүүнү туруорарга талан ылар музыка ханнык? Опсанын туох диэн Норуот үҥкүүлэрин, сахалыы уонна норуот атын омук араас үҥкүүлэрин үөрэтэрбин сөбүлүүбүн. Оннук хайысханан ансаамбылбын ыытабын. Ол гынан кэнники бириэмэҕэ маннык атын-атын омуктар үҥкүүлэрин маннык үөрэтэн иһэҕин дии. Үөрэтэн иһэҕин, онно үөрэтэ-үөрэтэ ааһан иһэҕин. Онтон бу ыарыыга ааспакка Эвенкийскэй үҥкүүлэри наһаа сөбүлээн кыттаары өр баҕайы тохтобул оҥорон сылдьабын. Хотугулуу үҥкүү дии. Севернай үҥкүүлэри кинилэр маннык күүстээх хамсаныылара, кинилэр тыыннара ухадара сэниэбэр өссө сэниэ биэрэр курдук. Оннухадара ол өттүнэн манныхадара баран иһэбин. Тохторо тохтуур. Хахалы билин буллаҕына ким үҥкүүлэрин наһаа сэҥээрэн эрэбин. Сергей Зверев. Үҥкүү туруорааччы дии. Уруккулуу олох сахалыы үҥкүүнү. Итинник уонна опсанан сахалыы маннык оркестрына э туох силэ били сахалыы инструменнарынан оонньоммут матыыптара ынырыктык өбүлүбүт. Ол оннук музыкалары иһиттэхпинэ, оннук ырыалары иһиттэхпинэ бэйэтэххиттэрэ манна испэр тоҕо эрэ буолар. Үчүгэй баҕайытык. Ол иһин үҥкүүлэрин үксэ сахалыы буолаллар да? Сүрдээх сахалыы. Итиннэ ити сахалыы туохха киһи олох маннык бэйэн били өбүгэн туга ыҥырар курдук дии. Күүскэр күүс киирэр уонна тымырын устун били өбүгэн хаан сүүрэр таас. Маннык көхсүбэр маннык тымныы хайырса уонна Иһиттэн билигин араа испиттэн туох эрэ таххан эрэр курдук буолар. Таккыктаах таххан эрэр ээ, таххан эрэр диэн өйдүүгүн. Ол гынан баран манан хаҕалаан хаҕалааһына буолар уонна тохтоох хаалар. Хамсаныынан тахсар буоллаа дии. Оннук баалаах таҥара интириэһинэй баайы. Ити бу кэнники инник буолан Үҥкүү тыла диэн бар да музыканы истэн. Бу музыканы эн хамсанаҥҥын көрдөрөр буоллаҕын дии, дьоҥҥо кэпсиир буоллаҕын дии. Уонна ол онтукайын киирэн эйиэхэ тахсар диэн. Күлүм гынар. Ол уонна бүтэһигэр хайдара маннык туора таххаҕа диэн мин бүтэһиктээхпин. Уонна ити Сергей Зверев үҥкүүлэрин бу билигин билиҥҥи туругун үөрэтэ сылдьабын. Билигин интернет ситимэ диэн баар дии. Күүстээх ааһа онно диэн. Уонна специалистэри кытары кэпсэтэр иннин балаһаннардаахпын. Элбэх литература хоруоллар, былыргы сахалыы үҥкүүлэр, жестар тустарынан дии. Ити мин интэриэһинэй баҕайы. Бэйэтэ туспа хатыламмат. Оннук ураты буоллаҕа диэс. Батта. Онтон холобур хас норуокка барытыгар баар диэн буолбатаҕа. Биһиги ити өбүгэлэрбит бэйэлэрэ итэҕэллэрэ иһин да олоҕотун дии. Онон үҥкүүлэр эмиэ тэбэстээх буолаа дии. Ол иһин оннук буолара. Ол иһин хантара маннык үөһэттэн маннык бэйэтэ кэлэр курдук. Биир күүстээх буолар. Күүстээх. Күүстээҕэ биллэр, ону маннык чувствуйдуубут. Үҥкүү диэн хайда эрэ үҥкүүһүт диэн хайда эрэ наһаа чувствительный, олох маннык кыракый даҕаны чараас эйгэни чувствуйдуур киһи буолуон сөп дии. Уонна уйан, ордук уйан буолуохтаах. Баар. Хайда эрэ ити холобура халыҥ тириилээх киһи сатаан күлүөх курдук мин санаабар. Нарга эмоциональнай. Холобура биһиэхэ хореографтарбыт аабыттай эмоциональнайдар. Бары. Ким эрэ маннык чуумпу эмоциональнай диэн хорохтор олох тэбэ сылдьар, тыга сылдьар олох харахтара уоттаах ити итинник баар. Оттон дьэ үҥкүүһүт киһи кырыйдаҕына хайдах буолар эбит ити сааһырбыт үҥкүүһүттэри көрөбүнэ олох кырдьыбаттар дии. Үҥкүүлээбиттэрин курдук битийбиттэрин курдук битийэ сылдьаллар. Ити хайдаҕай? Бар буолара ол Ол гынан баран эдэрин курдук буолбакка олох атыннык аны киирэр буолааччы. Киириэн сөп үҥкүү. Холобур ааспыкка үҥкүүлүү дьабытын көрбүтүм ээ. Ким юбилейа Елена Петровна Сивцева. Елена Петровна иннигитигэр турар уонна туох даҕаны ынырык энергичнайдык хамсанар диэн. Кини холобура билбэт киһи кини састаах диэн көрбөт даҕаны курдук. Оннук хайдах сэниэлээхтик үчүгэй баайдык хамсанар. Елена Петровна улахан киһи, улахан хореограф. Биһигиннээҕэр быдан аһаастаах буолар. Аһа, ол иһин этэбин ити үҥкүү олох эдэримситэр. Эдэримситэр. Онон кытары ол гынан баран үҥкүүнү ылыныын маннык арый да туох оҕус буолуо. Муударай оҕус буолуохпут. Дьэ бу үҥкүү эйгэтигэр элбэхтик оҕолору такайар киһи бириэмэн, күүһүн, сырын барыта онно барар. Эйиэхэ күүс-көмө ким буоларый? Кими ааттыаҥ этэй? Кэргэммин. Кэргэним туох баар саҕалааһыннарбар, үлэбэр барытыгар көмөлөһөр. Кини үүр буолан буоллаҕа Кини үүр буолан. Ньургун Дмитриевичтыын эһиги ыал буолбуккут хас сыла буоллай? Дьиэ кэргэҥҥин туһунан кырдьык сэгэтэн кэпсээри. Ньургун Дмитриевичтыын алтынньы 30 күнүгэр 1999 сыллаахха ыал буолбуппут. Ол эрэн ол инниттэн мин онус кылааска үөрэнэ сылдьан, кини тохсус кылааска миигиттэн биир сыл балыс, тохсус кылааска үөрэнэ сылдьарыттан билсиһэн барбыппыт. Иккиэн олохтоохторбут, иккиэн биир оскуолаҕа үөрэнэбит, иккиэн биир компанияларбыт. Онтон дьэ кыыстаах уол буолан сылдьан сылдьан 99 сыллаахха сүрэхпитин холбообуппут. Оскуоланы бүтэрбиккит икки сыл буолан баран дии. Онтон дьэ ыал буоллугут, бастакы оҕоҕут? Бастакы оҕобут кыыспыт Нарыйабыт икки тыһыынча сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Иккис Ньургуйаанабыт 2001 сыллаахха уонна үһүс кыыс 2010 сыллаахха Аида. Биһиги билэбит бу Мироновтар дьиэ кэргэн сүрдээх көхтөөх дьиэ кэргэн. Бу улууска нэһилиэк чиэһин элбэхтэ көмүскээбиккит Ону дьэ ол туһунан кэпсиэххэ. Дьиэ кэргэн күрэхтэригэр хайдах кыттыбыккытый, ханнык күрэхтэргэ кыттыбыккытый? Аан бастакын аан бастакыбытын Ньургуннуун 2012 сыллаахха Эдэр дьиэ кэргэн улуустааҕы күрэххэ кыттыбыппыт. Онно биһиги айар куттааҕы дьиэ кэргэни анал аатын ылбыппыт. Онтон кэлин кыргыттарбын кытары үҥкүү конкурсугар күрэҕэр үгүстэ кыттыбыппыт. Нарыйабынаан иккиэн дуэттаан, Кэрэ эһэтим диэн улуустааҕы үҥкүү күрэҕэр дуэттааммыт бастыыр чиэскэ тиксибиппит. Үчүгэй Дьэ, онтон туйах хатарааччы кыыһын туһунан. Хайдах кини тиийдэрин таллай, олох эн бэйэн сүбэҕинэн талла дуу, или бэйэтэ талла дуу хайдах? Нарыйа билигин Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыгар үһүс курска үөрэнэр, үҥкүү салаатыгар. Онтон үөрэҕин таларыгар биллэн турар, ийэ иһин бир сүбэлээтэҕим дии кыыспар. Ол гынан баран кыыс бэйэтэ сүрэҕэ сүрэҕин баҕатын толорбута буолуо диэн эрэллээхпин. Ньургуйаана билигин туох үрэххэ үөрэнэ сылдьарый? Туох идэҕэ? Ньургуйаана билигин Дьокуускайдааҕы авиационнай училищеҕа иккис курска үөрэнэр. Бүтэрдэҕинэ аэропорт үлэһитэ буолуохтаах. Салгыы дьиэ кэргэнин туһунан кэпсииргэр дьэ саамай тыылын кэргэнин буоллаҕа дии. Ньургун Дмитриевич аҕа быһыытынан сүрдээх болҕомтолоох, кыргыттарын этиилэриттэн иин туора турбат, көхтөөх, үҥкүлүөххэ диэтэхпинэ үҥкүлүүр, сүрдээх булчут уонна дьиэтигэр кыралаан уһанар. Уонна хаамай интэриэһинэйэ баар Ньургун Дмитриевич Күнчээнэ уһуйааҥҥа билигин 1998 сылтан эмиэ күн бүгүнүгэр диэри тохтолоһо үлэлии сылдьар. Үчүгэй батын күлүүр, бытта күлүүр. Тэҥҥин күлээччибит дии, пааралаан. Сөп. Онтон дьэ иллэҥ кэмҥэр бэйэҥ тугунан дьарыктанаҕыный? Сөбүлүүр дьарыгыҥ тугуй? Иллэҥ кэммэр сайынын оҕуруот, аҕыйах сыл оҕуруотунан дьарыгыран дьарыгыран эрэбин уонна оҕуруо оҕуруонан тиһэрбин туохтааҕар да ордоробун. Ансаамбылым кыргыттарыгар барыларыгар сахалыы заколка оҕуруолаан саҕалаабытым. Онтон дьэ кыра кыыс хайдаҕый чугас дуо? Кыра кыыс хайда эрэ аннара икки кыыс иккиэн үҥкүүлүүллэр Ньургуйааналаах Мария. Онтон кыра кыыс булаана эдьиийдэринээҕэр олох таһыччытын Киниэхэ мин аҕабыт оскуола дьоно Алтайдаах спортсмен. Аһаа, республика онно улуус спортсмена хайаардыыр да этэ, волейболлуур да этэ. Кыыс арааһа ону барбыт баалаах. Кыыс более кини андара спортивная. Ол гынан баран тэн үөрэттэххинэ хайа оҕо буолубайбыт да үөрэттэххинэ Күндү баар буоллаа дии. Орто кыыс Ньургуйаана үчүгэй баайдык ыллыыр, туойар дии. Олоҥхоҕо кыайыылардаах. Ол туһунан Ньургуйаана кыра эрдэҕиттэн ыллыыр. Олох кыра эрдэҕиттэн киһим били горшокка олордо даҕаны мин бастаан аахайбат этим ээ. Онтон бычкайба буоллаа дии иккилээх икки аҥардаах эрэ. Онно арай киһим кэнникинэн горшокка олорон эрэ ыллыыр буолбута. Бэйэтэ олорор, олохтоох аайы ылла да ыллаабылар. Ону баһанаатык туу ыллыыр эбитэ, тыл иһин билбэт буолла эбитини. Ол гынан баран иккилээх игин, икки аҥаардаах. Балтараа да диэтэхпэр ыспатын буолуо. Тыл иһин билбэт буолла дии, ол гынан баран билигин толкуйдаатахпына мелодия таһаарар эбит. Онно олорон эрэ оннук ыллыыр. Онтон ити оскуола үөрэнэ сылдьан эрэ аһа ыллыыр этэ, туойар этэ, олоҥхолуур этэ. Үчүгэй куоластаах дии. Аһа. Ону былаана мин ханна эрэ толкуйдуур этим бу эбээттэн баалаттаан бэриллибит уонна эһээбит Дима эмиэ үчүгэй ырыаһыт киниттэн бэриллибит диэн бэриллиннэҕэ дии эбээлэртэн эһээлэртэн ол гынан баран кэнники билбитим аҕам аҕата олоҥхоһут эбит. Кырдьаҕас дьонтон ыйыталаһа сылдьыбытым ээ. Ону буоллаҕына хайыыр ороҥҥо ороҥҥо аһытта даҕаны оҕонньор олоҥхолоон киирэн барар эбит. Олоҥхолуур, дэҥээн ыллыыр. Ол гынан баран били улаханнык аатырбатах бэйэтин ол эйгэтигэр буллаа дии. Онон куолас арааһа кыска кэнниттэн бэриллибит буолуон сөп. Онтон билэн хомойуох иһин студент хомойуох иһин ыллаабат, туойбат, олоҥхолообот. Ол эрэн хадыр аһанаабар син сааһыран истэҕин аайы ити эйгэтэ тардыаҕа диэн Бириэмэтэ кэлиэ диэн бириэмэтэ кэлиэ диэн эрэнэбин. Ото кини кыайыта хаамай улахан кыайыта туох этэй? Хаамай улахана Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар номин аналаатылан бугунан ньирбугунан наҕараадаламмыта уонна ол ол же сыл Ил Дархан гранын ылбыта. Онтон дьэ улахан кыс улахан кыс ситиһиилэрэ тугу? Улахан кыс ситиһиилэрэ Үҥкүүгэ били кыайыыбыт буолла дии. Дьиэ кэргэнинэн били кыттыбыт. Үҥкүүгэ ситиһиилэрбит улахан кыс ситиһиитэ элбэх. Үҥкүүгэ сольнайынан даҕаны уонна бу ансамблга даҕаны. Нария буоллаҕына оскуоланы бүтэрэригэр лучший талант ылбыта. Маамалара буоллаҕына, ийэлэрэ буоллаҕына тоҕоон сэттэ сыллаахха бастык талант. Үһүөн ленталарбыт бааллар. Үһүөн кэтэн түспүт хаартыскаларбыт кытары бар. Үчүгэй. Били утумнааһын буолла дии. Ситим салҕанар. Дьэ. Мин буллаҕына куруһуок эбии үөрэхтээһин педагогун таһынан 2019 сылтан Күнчээнэ уһуйааҥҥа үҥкүү куруһуогун салайааччытынан үлэлиибин. Ол үлэлии сылдьаммын кып-кырачаан оҕолору үҥкүүгэ үөрэтэ сылдьаммын үҥкүү бөлөҕүн тэрийбитим. Үҥкүүм бөлөҕүм бөлөҕүм аата Үөрүү диэн. Бу ичикэйкан оҕолор 2019 сылтан саҕалаан хаҥа дьэ үҥкүү диэн үҥкүү эйгэтигэр киирэн эрэллэр. Онно хайдах ылынар эбиттэрий оҕолор олох кыра саастарыттан үҥкүүнү? Үҥкүүнү маннык ылыналлар. Музыканы холбуугун, ол холбоотун кэннэ «О, дискотека!» дии-дииллэр маннык үҥкүүлүүллэр. Олох өрө ыстана-ыстана үҥкүүлүүллэр. Хайдах диэхэй? Представлениелара суох. Ону хайдах диэхэй? Баҕаран туран дьарыктаналлар да? Ынырык булар. Баҕаран туран дьарыктаналлар ол эрэн бу сыанаҕа үҥкүлүөхтээх үҥкүүнү үҥкүлүү сылдьабыт диэн оннук Ситэ өйдөөбөттөр кыһаллар. Ситэ тиийбэт курдук. Үҥкүү эйгэлээх дьоннор дьэ бары бииргэ муһуннаххытына хайдах буоларый? Хайдах турукка киирэҕитий? Дуоһуйуу эмиэ бастатан турар. Уонна биир идэлээхтэргин кытары биир сиргэ муһуннаххына ойоннорго. Өйдөөҕүн. Олох хаҥара да иликкинэ хамсаныынан өйдөөҕүн. Мин холобура үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар кииҥҥэ коллегалардаахпын. Үһүөлэр төрдүөн көрсө түстүбүт даҕаны айахпытын атын иликпитинэ олох хамсаныынан араас өйдөөбүт. Наһаа үчүгэйдик. Олох ураты эйгэ буоллаҕа Ураты эйгэ. Олох ураты. Холобура, үҥкүү былыр былыргыттан баар буоллаҕа дии да. Онтон музыка, музыканы кытта холбоон бу хамсаныы диэн олох этэргэ дылы туох буоллаҕа дии. Бэйэн ис туруккун таһаараргын буолуо дии. Ис туруккун таһаараҕын уонна олох бу музыкаттан, бу хамсаныыттан, ис-искиттэн олох маннык дуоһуйуу ылаҕын. Ханна онно халлааҥҥа таҥхар. Тыллаҕын. Бытта хайда эрэ бу айылҕа уһуктуута, уже туспа хамсаныы. Барыта маннык этэргэ дылы эккинэн, хааҥҥынан, эткинэн-сииҥҥинэн кэпсиирин буоллаа дии музыка. Бытта музыканы кытта тэҥҥэ үҥкүүнэн кэпсээһин диэн буолла дии. Холобура мин бэйэм үҥкүүлүүрбэр эбэтэр кэргэммин кытары үҥкүүлээтэхпинэ. Нууччалыы эттэххэ таранска киирэбин. Музыканы эрэ истэбин уонна кэргэним кэргэммин эрэ көрөбүн. Астынабын аҕай. Наһаа үчүгэй турук буолуохтаах. Ол сынан үҥкүүнү сөбүлүүр киһи хайда эрэ бу кэрэ эйгэҕэ чугас уйан, ордук уйан. Хайда эрэ имигэс, имигэс чэпчэки хамсаныыны көрдөххө киһи наһаа астынаммыт да үҥкүүлүү холобура кэнсиэргэ элбэх үҥкүү бар буолаҕына киһи сөбүлүүр Наһаа элбэх үҥкүүлээх кэнсиэри көрөр наһаа үчүгэй буолааччы. Вот. Сөп, онтон дьэ бэйэн санааҕар Холобура, тугу сүбэлиэҥ этэй? Үҥкүүлүөн баҕарар гына-гына баҕарар эрээри кыбыста сылдьар дьоҥҥо хайдах аһыллыахтарын нааданый, тугу гыныахтарын нааданый, оҕо буоллун, улахан киһи буоллун. Холобура, бу сааһыран бараннар дьоннор үҥкүүгэ сысталлар дии уонна уруккаттан үҥкүүлээбэккэбин диэннэр холобура соһуйаллар дии. Мин саныахпар Кыраттан аҕалыахха наада. Олох сыанаттан кыбыстар буоллахха. Дьиэ иһиттэн. Онтон бэйэтэ маннык хайдах эрэ бэйэтэ тиһиллэн тиһиллэн маннык бара турар. Үҥкүү диэн буоллаҕына хайан да сыанаҕа диэн буолбатах буолар. Сыанаҕа диэн эрэ диэн буолбатах. Ханна баҕарар. Кини бэрээдэктиир. Бэрээдэктиир. Сыанаҕа хайдах тутта-хапта сылдьалларыттан ол онтон дьэ хаалаан бэрээдэк олохтонор буоллаҕа дии. Уонна онно толпа дьон дии. Дьон дьон толпатыгар киирэҕин уонна сылдьан эрэҥҥин үҥкүлүүр киһини онно арааран билэҕин. Олох билбэт киһигин көрөн бараҥҥын билэҕин бэтиэн күнүн дьарыгырааччыттан дьарыгырарын көрөммүн араас билэҕин. Онтон дьэ бэйэн үҥкүүлүү сылдьаҥҥын төһө уһуннук оннук состояниеҕа оннук турукка сылдьаҕыный? Бүтүөр дылы, үҥкүүм бүтүөр дылы ыһыахтан таххан барыппат. Оту дьиэҕэ сылдьан эрэ үҥкүүлүүгүн дуу? Бэйэн айылҕаҕа Эбиһээт. Мин олсанным ити ийэм кэпсиирин, то бэйэм да өйдүүбүн һэ, уонна ийэм да кэпсиир, олох ийэбэр умнуллубат түгэн буолан хаалбыта буолуо диэн диэтэхпэ эмиэ ыспатым буолуо. Ити дьиэбэр ыалларбыт Емеева Варвара Константиновналаах күрүөлэрин диэки көрөн туран эрэ таһырдьа үҥкүлүү буолар үһү кыыһа. Таадьыта хама өтөн хаалар. Аны түннүнэн көрдөҕүнэ үҥкүлүү сылдьар буолар. Ону хаттара маннык. Ыһыанаҕа эмиэ маннык ыһыанаҕа Тун дьоҥҥо тахсаргын билэҕин, билэҕин. Ол гынан баран хайдара бу мин дьоҥҥо таҕыстым, үчүгэй баайытык көстүөхтээхпин диэн өй-санаа киирбэт. Бу именно музыка тыаһаата мин бардым үҥкүлүү диэн. Мэн таххаан. Онтон зритель дьэ өйдөнөҕүн ээ зрителлэр бааллар этэ, көрөөччүлэр бааллар этэ. Онтон музыкам бүттэ, сыанаттан таҕыстым уже. Онто ити айылҕаҕа сылдьан игин бэйэм хамсанан кэлээччим дии. Бэлиэт хамсанабын. Ол гынан баран музыкаттан наһаа тутулуктаах. Үчүгэй баҕайы музыка өйбөр киирбит буоллаҕына телефонун иһин һоо музыка иһин истибэккэ сылдьарым буоллаххына өйгөр киирэр эбэтэр либо үчүгэй баҕайы музыка истэ сылдьар буоллаххына аһа Олох үчүгэй музыка кэллэҕинэ олох Дьиэҕэр элбэхтик үҥкүүлүүр буолуохтааххын. Дии күлүүбүн онно ким да оһуобар. Аһа. Ким да оһуоҕар бэйэм бэйэҕэр олох турукка киирэн хаалыы олох элбэх буолуохтаах. Ону маннык гынааччыбын. Хороҕор үҥкүү туруорар кэммэр кэргэним аннык ханнара онно сырыттаҕына ыҥыран ылан баран кэл эрэ манна тур эрэ диэммин аны кэргэммэр эмиэ маннык ханна эрэ туруоран көрөн. Ону тэҥҥэ үҥкүлээ диэтэхпэ тэҥҥэ үҥкүлэһэр. Тут диэтэхпэ тутар, тур диэтэхпэ суох. Маннык туох чаххайабый? Сүдү өйдөһөр, өйүүр буолаҥҥыт оннук буолаайбыт. Аһаны була кини олох туох да боппуруон иннибит. Тоҕо мин манна турдум? Хайыбыны тии инник иһин буолбатах. Олох бултаан. Итинник түбэһэн хаалааччы если мин үҥкүү туруораадьыр буоллахпына. Олох оннук буолан холобура ити профессиональнай имин күүттэриин көрдөхпүнэ. Аҥардас үҥкүлүү сылдьар хаартыскаларын көрдөххүнэ киһи олох астынар бүтэ. Олох просто олох атын турукка сылдьар буолаллар. Мен холобура тиллэн кэл тиллэн кэл кэлэбин. Иккистээн тиллэн кэлэбин, үстээн тиллэн кэлэбин. Уһуктаҕын Аха, хантара хэгэс гына түһэбин, онно эргэх баҕайытык залтан тахсан баран бэйэм кытары үҥкүлүөх курдук буолаҕын. Хас сааспыттан үҥкүлүөхпүн сөбүй арай? Уйам тухары үҥкүлээбэтэх буоллахпына, сааһыран баран үҥкүүлээһин диэти билигин кэнники наһаа бар буолла дии. Билигин аҕам саастаахтар үҥкүүлүүллэрэ, үҥкүү бөлөхтөрө үгүс элбэх буолла. Аха. Биһиги түһүлгэбит ити бөлөҕүгэр үҥкүү бөлөҕүгэр эбээлэр, ийэлэр сылдьаллар дии. Итилэр хайдах турукка киирэллэрий, хайдах өйгө-санааҕа сылдьалларый, кэпсэттэххитинэ эйигин туох дииллэрий? Биир тылынан эттэххэ, кырдьык дуоһуйуу. Турукка киирэллэр диэн инник иһиттэхпинэ дуоһуйуу диэн өйбөр киирэр. Астыналлар аҕай өбүлүллэр. Өбүлүллэр аҕай. Өбүлүллэр аҕай. Үөрэ-көтө дьарыктаналлар. Уонна арааһынай күрэхтэргэ кыттаҕыт дии? Араас күрэхтэргэ кыттан хаалаабыппыт. Түһүлгэ 2018-тан тэриллибитэ. Эдэр, эдэр ансамбл буолла дии. Ону бу корона хамсыга буола илигинэ бэт үчүгэйдик күрэх бөҕө кыттан испиппит. Ситиһиини кэлбиттэрэ. Ситиһии бөҕөтө. Аны ханна эрэ үҥкүүгэ үҥкүл дьон үҥкүлээтэҕинэ эдэригэр түһэр. Эдэригэр түһэр мин түһүлгэлэрбин кыргыттарыам диэн ааттыыбын. Үчүгэй баҕайы ити дууһаларын олох эдэр дьон буоллулар. Уонна самое главное олох баҕараллар дии. Кинилэр харахтарыгар мин олох баҕаралларын көрөбүн, айас үҥкүүлүөхтэрин наһаа баҕараллар. Харахтара умайа сылдьар онно ити үҥкүүнү хас сааһыттан хайыахха сөбүй диэҥҥэ үҥкүү возраһа сааһа. Сааһыттан тутулуга суох баҕарар буоллаххына хаһан баҕарар үҥкүүлүөххүн сөп. Ханна баҕарар, хаһан баҕарар. Үйэм тухары баҕара-баҕара искэр илдьэ сылдьыбыккын хаһан баҕарар таһаарбыккын Онтон ити санаа хайдах хаһан киирбитэ эйиэхэ ити түһүлгэни тэрийии туһунан? Суох этэ буоллаҕа дии. 18 сыллаахха тэриллэр. Ону хайдах бастаан тэрийбиккитий? Мария Фоновна эйигин кытары кэпсэппиппит дии. Хаһан этэй? 2018-ка. Онтон Мария Ефимовнаттан эйигиттэн миэхэ этии киирбитэ. Оттон эрдэттэн да дьиҥинэн баар этэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран кэлиҥҥи бириэмэҕэ инник бөлөхтөр элбээтилэр аҕай дии, үҥкүү уопсайынан сайдан аҕай эрэр. Ол иһин хайда эрэ тоҕо мин атын нэһилиэктэртэн атын буолуохтаахпыный диэммин оттон дьоппун түмэ тардаммын быһаарыммыппыт. Аат көрдөө көрдөөммүт булунаммыт билиҥҥи олоххо WhatsApp ситимин тэринэн күн бүгүнүгэр диэри үлэлээн олоробут. Онто ити үҥкүүн бөлөхтөрүгэр Мичийээнэ буоллун, Түһүлгэ буоллун, кырачааннар да бөлөхтөрө буоллун, саамай били киһи өйүгэр хаалан хаалар түгэннэр баар буолаллар дии. Олортон дьыбаһа тардан кэпсээн. Мичийээнэҕэ 2012 сыллаахха Москва куоракка барааччыбыппыт. Улахан бөлөҕүм оҕолорун кытары Москваҕа Кремлевскай елкаҕа кытта барбыппыт. Оо, онно Кремлевскай елкаҕа киирэрбитин оҕолор үөрбүт харахтарын көрөммүн наһаа ынырыктык астыммытым. Ону олох өйдөөн хаалбыппыт. Хас биирдии оҕо үөрбүт сирэйэ ханна эрэ бутурар, бутурар. Онтон буоллаҕына 2016 сыллаахха Сочи куоракка бара сылдьыбыппыт. Сочи куораттан түһээт даҕаны пааркаҕа тиийиэхтээх этибит, Сочи пааркаҕа. Ону төрөппүттэр сылайыахтара, оҕолор оо дьэ хайда эрэ долгуйан аатым кырдьык айантан тиийэн бараннар сылайыахтара диэн аат. Арай паарка тиийдим, оҕолорум бары ылла хааллылар. Дьэ, элээннэн аайы тиийдим, кэннилэриттэн тиийбитим. Фонтан бөҕөҕө сылдьан ырааппыттар, карусель бөҕөҕө сылдьан ырааппыттар, онно кэлэннэр Лидия Семеновна ынырык астык! Ынырык дии тураллара олох билигин баар бу Дьоллоох оҕо саас. Дьоллоох оҕо саас. Үчүгэй бай түгэннэр. Онтон дьэ түһүлгэҕэ, түһүлгэлэргэ туох киһи хаалар түгэннэри, туох эрэ көрүдьүөс игин түгэннэр баар буоллар дии. Аан бастаан конкурска кытта барбыппыт Одьулуунга региональнай күрэх онтукабыт. Бээлэрин саастылахтара буолнайдар. Элбэх да элбэх кып-кыраас кулуупка. Ара кыргыттарым уже маннык таннар киэргэнэр бириэмэ кэллэ. Кыргыттарым оһохтаар. Ара лээдэн тиийдим. Тиийбитим баһаалыста. Ким ханна олорор, ким кимниин эрэ кэпсэтэр. Мин тиийэммин онно кинилэргэ эттэм дии, эһи киирэргит чугаһаата таммаҕыт, кырааскаланаҕыт диэппит кыргыттарым бэйэм эрэ иннибинэ раздевалкаҕа бара оҕустахтара. Бэлэмнэнии буолла. Ити аан бастакы билбэттэр. Били туох курдук ханаллар кинилэр. Мээнэ бэйэлэрэ били кытта буолбакка концерт көрбүт концерт көргөнбүт курдук ханаан хаҥа кыттыылара буоллаа дии. Онтон дьэ бэйэн холобур дьэ үҥкүү арай үҥкүүнү талбатах буол туох буолуон этэй? Туох идэлээх киһи буолуон этэй? Үҥкүү арай хоббиҥ курдук хаалбыт буоллун, эн бэйэҥ туох олоххор ханнык идэни талбыт буолуон этэй? Ити интэриэһинэй баайа боппуруос буолла. Бэйэм бэйэбэр эмиэ биэрэбин боппуруоһа тура тур. Арай мин Үҥкүүнү талбатах буолуум. Тугу гынан, тугунан дьарыгырар киһи буолуом эбитэ буолуо диэммин. Олох арый инники сылларга билбэт этим. Олох иһин биир үҥкүү. Билигин буоллаҕына ити үҥкүүм таһынан докумуон оҥорорбун, докумуон ырытарбын ынырыктык сөбүлүүбүн. Онон бука диэн арааһа секретарь буолуох эбитим буолуо дуу. Компьютер диэни хаһан киирэрэ буолуо дии. Туох баары барытын илиигинэн. Олох ис испиттэн. Докумуон олох барыта бар буолааччы уонна досконально барыта олох сиһилии суруйаҕын Онтон дьэ кылаас салайааччыта буолбута. Лидия Исповнаҕа оҕолор туттара буолбута дии. Онно дьэ хайдах ылыннын ол кылааһын оҕолорун уонна бары тутуспутунан эмиэ үҥкүү эйгэтигэр киирбиттэрэ дьэ оҕолор ити туһунан эмиэ кэпсээн. Мин кылаас салайааччытынан куруһуок салайааччытынан үлэлиэхпиттэн кылаас салайааччылары көрөммүн наһаа ынырыктык ымсыырар этим. Олор ымсыырар этим, ымсыырар ону били маннык сокуон баар этэ дии учуутал кылааһы илдьэ диэн куруһуок салайааччыларга. Онтон кэлин биһи куруһуок салайааччылара ааппыт уларыйан эбии үөрэхтээн педагогтара буолбуппут кэннэ кырачаан дьоммун ыллым бэһис кылааста. Элбэхтэ. Оскуола хаамай элбэх. Хаамай класстарыгар элбэх оҕолор уонна кинилэри күн бүгүнүгэр дылы олох көрө-көрө маннык таптыыбын. Таптыыбын. Ханна эрэ эрдэттэн били кылаас салайааччыларбын баҕарар буоламмын, дээх удургутук, чэпчэкитик олох үөрэ-үөрэ ылбытым. Ол оннук ылыммытым. Онтон дьэ үҥкүү эйгэтигэр хайдах киллэрдин элбэх оҕону? Аа, Татьяна Ивановна кылааһын ылбытым диибин. Алын кылааска үөрэнэллэрэ Татьяна Ивановнаҕа үөрэммиттэрэ. Татьяна Ивановна сыһыарбыта оҕолорун үҥкүүгэ. Кини кылааһынан оҕолорун ылар уонна кылааһынан үҥкүүгэ биэрэн биэрэр. Ол онтон ити иннинээҕи оҕолор Татьяна Ивановна оҕолорун эмиэ Татьяна Ивановна бэйэтэ үҥкүүгэ биэрэн дьарыктаан Татьяна Ивановналыын биһи ситимнээхтик Кини бэйэтин мин үҥкүүгэ интэриэстээх киһи буолла сэҥээрэ бары. Оннук этэ дии. Тутуспутунан хомустууллар этэ, тутуспутунан үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар этэ. Да ити эмиэ учууталтан тутулуктаах буоллаҕа дии. Эн бэлэм оҕолор курдук ыллаҕын Наһаа бэлэм салгыы сайыннардаан дии. Ону дьэ ити кылааскыттан кимнээҕи бэлиэтиэҥ этэ? Үҥкүүгэ эгин олох иннилэринэн баҕаран туран үҥкүүлүүр оҕолор наһаа баҕалаахтар диэн бааллар Бары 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 баҕалаахтар. Бары баҕалаахтар ол эрэн уолаттар улаатан бараннар да иһин биир оҕо курдук туора бараллар буолла дии. Ол гынан баран. Син биир Лидия Осиповналарын истэллэр этэ. Ол гынан баран кинилэр истэриэр баҕа баар буолар дии. Ону уһуннарыахха таба көрүөххэ наада буолла дии. Уна ханнара бээлэрэ маннык нуччалыы эттэххэ творческай баҕайы олор. Буоланнар олох тапсан хаттахпыт. Бэйэ-бэйэлэригэр көмүскэһэллэр. Бэйэ-бэйэлэрин харыстааллар олох маннык. Кими да туораппаттар наа маннык бииргэ Бииргэ тутуспутун. Оо, сахаттар оҕолорбун аҕынным аҕай дии да. Туох этэй? Умнуллубат түгэн ахсыс кылааска сылдьан Көдьөөлөҕө походка барбыппыт. Дьэ онуоха оҕолорум Лидия Осиповна биһиги костер уматыахпыт этэ уонна ол тула олорон эрэммит кэпсэтиэхпит этэ диэтилэр. Күллүк көстө. Оттон киэһэлик оҕусса. Аны ол костер упсанан кутталлаах дии. Аха баһаарынай өттүтүнэн кутталлаах сэрэхтээх буоллаа дии. Ол иһин мин көҥүллээбэппин. Аны дьэ маннык наһаа ааттаспыттарын иһин эттим. Чэ уопсана ийэ миэхэ билигин концерт көрдөрөҕүт диэтим мин. Ону тугу диэтилэр? Ырыа холбуубун, ону ырыата холбоон уонна ыллаһан ырыата ыллаһан диэтим. Дьэ араастаан. Дьэ онно оҕолорум уһуннулар аҕай, манна хайдара аһыллынналар аҕай, дьэ манна телефоннарыгар ырыа тыаһата тыаһата араас омук ырыатын аһыллаатыбыт эрэ. Ол видеолара баар, ырыа үчүгэй көрүдьүөс баар этэ. Ото онно биирдилээн оҕолор көрүдьүөстэрэ. Туох да баар. Үөрэхтэри үчүгэй баайалар этэ дии. Элбэх оҕо үчүгэй этэ уонна ити эбии үөрэхтээһиҥҥэ тэҥҥэ сылдьаллар. Дьүөрэлээн үчүгэйдик сылдьаллар этэ дии. Эбии үөрэҕи кытары эбии дьарыктары дьүөрэлии дьүөрэлии дьүөрэлэтэ сатыыр этим. Оннук дьүөрэлии дьүөрэлээн үчүгэйдик дьарыктара. Ону мин сатыахха наада, наар үөрэххэ охтон хааллаххына биирин итэҕэс курдук буолаллар дии. Или төттөрүтүн эбии үөрэххэ охтон хаалан баран үөрэххэ мөлтөөн хаалар түгэннэрин ылар буолар дии. Ону кинилэргэ хаддыр эти баланса табыллыбыт баай класс. Тэҥ баҕайытык Үөрэхтэри да үчүгэйдэр, талааннара да аһыллар. Арааһа оруолун уктун класс салайааччытын быһыытынан улахан буолуохтаах диэммин бэйэм икки быһыытынан да билэрим буоллаҕа дии. Аамай баҕарар баҕа санаам диэн кылаас салайааччылара уонна төрөппүттэри кытта бииргэ ситимнээхтик оттон үлэлиибит. Ол эрэн кылаас салайааччытын көмөтүн наһаа наада, тоҕо нааданай? Уол оҕо үҥкүүгэ сылдьар, сылдьарыгар. Санан баҕа санаам уолаттар үҥкүүгэ сылдьыахтарын олус диэн баҕарабын. Ити Наһаа былыргы өйдөбүл хайда эрэ хаалан хаалбытыттан хайда эрэ сороҕор наһаа хомойобун. Үҥкүлүүр буоллун, кыыс үҥкүлүүр. Кыыс үҥкүлүөхтээх, уол үҥкүлүөхтээх диэн. Олох оннук буолбатах. Билигин оҕолор аныгы ыччаттар активист бөҕө буолан эрэллэр. Ыллыыр, үҥкүлүүр оҕо олох ытыс үрдүгэр сылдьар уонна олох атын буолар. Уонна кэрэ эйгэҕэ сыстыбыт оҕо хаһан да куһаҕан буолбат дии. Хаһан даҕаны куһаҕан уонна үҥкүүнэн да барбаталлар, спорт өттүнэн эмиэ ситиһилинэллэр. Холобура мин оннук уолаттардаахпын дии. Ефремова Вася, Ануфрий Виталий. Ити именно үҥкүү Гэ сылдьыбыттара кыратык да эмит туох эрэ сабыдыаллаах диэммин этиэхэйбит. Эт-хаан өттүнэн сайдыылар оттон ханна барыаҕай дии. Эрчиллии баҕа буоллаҕа үҥкүү диэн бэйэтэ. Ол иһин ити үҥкүүгэ баҕарар баҕам уолаттар үҥкүүгэ сылдьаллара буоллар инник былыргы өй-санаа бүтэрэ буоллар диэн баҕалаахпын. Онтон ити орто саастаахтарга түмсүүлэр тустарынан биһиги Ити түмсүүлэргэ эмиэ Холобура маннык кэргэнниилэр сылдьыах кэргэнниилэринэн кэргэнниилэри ылаттаан үҥкүү бөлөҕүн тэрийиэххэ наада. Ону именно эр дьоҥҥо кэргэнэ хайыр. Кини хайдах баҕарар кэргэнин уговорить гынан сөп. Онтон орто саастаах ити түһүлгэ тэриллибитин курдук бөлөхтөр холобура үҥкүү бөлөхтөрө биһи нэһилиэктэр баар буолуохтарын бэйэбит эмиэ кэпсэтиибитигэр кэпсэппит. тэрийиэххэ сөп диэммит, ол баҕа санаабыт туолуо диэн мин хайда эрэ эрэнэбин. Тоҕо диэтэххинэ, бириэмэ көрдөрдө, үҥкүү диэн оттон сэргэхситэр. Киһи олоҕун олох этэргэ дылы оһуордаан, сырдатан, сэҥээрдэ олох сэргэх олохтоох буолар буолан диэн үҥкүү кытта тэҥэ ырыаны үҥкүүнү тэҥэ туттаххына дии. Дьэ, онно түмүккэ бар дьоҥҥо баҕа санаа. Хаамай баҕарар баҕаанам дьон бу орто дойдуга дьон ыалдьан барбаппын. Хаамай хаамай олох күүстээх доруобуйаны баҕарабын. Уонна баҕарар дьарыктарынан дьарыктанан, ону сайыннаран, бэйэлэригэр дуоһуйууну Биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөҕүн, көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор.